Rayan Timung song kimi keseng labangso aputhak nangli kethekdun long pen, kopilo nangli ahin pen kipudunji? Rajan Timung. J I Kathar aphan amen ke, amun ke-en, J I Kathar aphan aning chethe pen ajok alang election thurdunlo. Alang vote longdun-olo, haidetlo. Pu amat non abang ke kopine cheplangdet. Lasi labangso alam neli kamatha tang lapu henlo ho. Ha, usop ko kapenta bang api atum, apo atum, arong atum, arum atum anta. Don rap kadokave Karbi solangdo arat aphan tovar keme le japontu, tovar keme le pontu pusi bang kar-i mati di. La ahem kesar atum anta bang awo soko pen kalana ta bang pasor sariji aphan ke aning hanghe, latum ta lapen Karbi solangdo arat ta alangphan sor sariji ke aning hanghe. Lasi alangphan rori, alangphan ning chetheri le do pu asonte alangtum puriar ta ning samji lapen Karbi arat ta ning samji. Atum atum, opo Rajan Timung, nangjon panthe dungdung, te so Karbi atum, non chisong nangdungdung, ke chisong jalindung, non dung, dung, dung. Ta non Rajan Timung, so Karbi Anglong, dodun demandung, dodun chit angchun ke. Dung, dung. Angchunlo non ke. Angchunsi dokoklo. Angchun pulote kopilo mati hok chini nangji abang ke. Party kimi si kesenglo. Kar. Sengoi. Sita angchun te lake klolong pu nang. Dei. Ran, mati ni nangchethe ta avedetlo nangji. Mai klem thek-ong. Ko, sar Rajan Timung. Klem o. Sita non Karbi akhei atum arnisi theklonglo bo, atumi theklonglo bo. Mass joining loksi chiklo jonthom li putangte APHLC kamen aman ta avedet si kenangpo. Sita atumi ongdung armu dolang. Ithelang. Gari an bak le komatme sponsor abang dora, kecho nangpi thekthe, kejun nangpi thekthe, gari bhara ma bhara nangpipo pute, dak along tarkok pon lor unhu. Thap nangdun japji. Chinilo bo. Non ke gari bhara ta ne mena. Kecho kejun ta emena. La-an anta poisa kejoi ta pimo ave. Dei, la-an anta monit atum bor-i keram pen dodunlang, do ko-an le amuluk chipaklang theklang. Pulo tangte chininon. APHLC along ke-oji munsat ta ave rat atum. J I Kathar aphan kar-i ajok, J I Kathar aphan aning kedok pen ajok abang rat along aphelim nangkepaklang abang ke continue mass joining. Sita monit aning ke nam thekthedetpo. BJP asorkar nang-ajat puli pusitame rat Karbi solangdo arat aning ke nam thekthe. Choklo korte, nang netum aphan ne-o kangbuplo. Nang netum aphan ne tur kangchorlo. Nang netum aphan nangpamanghu etji pusi mathalo. Ajo volo ason nangpatong tar nangpatong phruji pulo nangning kematha. Klemoi, lata nangsai nangkamlo. Sita monit aphan ke ning kangsam ke akyongdung amuluk atum pen ekdom kedo, patum pani, lam ave ki ave kedamtang ason thak ning arongdun phunte pusi neli ta nangkar-i do. Nangli ta inut kethek inut ta kere pulo. Sita non kethek nak re nak lo re ongte emethang chedong ak apot pu. Chedong ak ak pu nangli ke. Chedong ak ak pu abijang ak pu nangli ke. Neli padikdam oilo pini, dei. Pu-an ta melo. Kardom ho, APHLC rat kelang rat atum ho dei ho.